Ahora vamos con unas palabras que llamamos connectors o conectores. Connectors. Estos connectors son palabras que nos ayudan a ligar una frase con otra. Tenemos esta que es then, que significa entonces. ¿Verdad? Finally es finalmente. First, al principio. Y ya conocemos yesterday, que es ayer. Entonces, estas frases sirven para unir frases. Entonces, tengámoslo en cuenta. Then, finally, first, yesterday. Como cuando nosotros decimos, first, I went to my house. De primero yo fui a mi casa. Then, I went to the supermarket. Después fui al supermercado. Finally, I arrived to the cinema. Después llegué al cine, al final, ¿verdad? Entonces, todos estos son conectores para unir frases.